Kok tumani awal muni phanbai buma bupa kere khorok tam sairok tabok shalburum no lokurum chuba chu manu tongo jora kaishawo monjuli bishal te rimika tirprano ke pushingai kere tabok shalburum no kok tumani bishing te burung no nugui tongo shinui tongo nukhongo bial pa kubulja abuni berese buma bupa bo khibiwei mudak jalangkha sabrum bukhakste brindra roja kamini buma bupa kere monjuli bishal te rimika tirprani junjali slaibo junjali kothomano khnawei nugui Tripura hani juda amchani juda motorok thangai tabuk chubai tonglayo abo haikno tini Augustani chuko shalmari kokti shalo mandai Israeliya belbari khumulongtei sabrum amchani khagna khakwa lukorong chubai kha aro manjagi kha IPFT AGS belbari RD block ni BSC chairman Ganesh Dev Burma IPFT Mandai division ni president Rajiv Dev Burma IPFT Israeliya division ni secretary Jiten Dev Burma TNEA Central GS Prashanto Koloi TNEA Central ni AGS Ojit Deburma te Sabrum Division ni Dono Chaudhary Akosong Thangai Malakha Trino Ochuba Monotoi IPFT ni AGS Belbari RD Block ni BSC Chairman Ganesh Deburma Shaka Tini sing ang niji Belbari RD Block ni BSC Chairman tai party IPFT ni AGS Ganesh Deburma tai Phaimanjakha sini lagwa ini TNEA ni GS Prashanto Koloi tai TNEA ni AGS Ojit Debroma tai Phaimanjakha Mandai division ni president Rajiv Debroma tai tongo sini Khumulong division ni assistant secretary tai yang tongo sini jirene division ni secretary tai aro local ni chung ko ekjana mili layai chung one chuk laika miani salta sakang one chuk laika je chung sini YouTube Facebook WhatsApp hai ke chung nukha je ojaga khoraksa sini je sini chirairo tabo bohunke Majoli okay Bishal Renika boro khoraktam je omohai boyeso ishor bumtui khlai silia omohai boyeso buma bufabai tunglulukhe tongnani buma bukhani maya sawai boni hamjak mung runani obhai jorawa balaiki kharik susu sung je nukha je narok ni media ni bisingtei sung nukha boni bagai ang bises khai media ni chini takhok sunang balaiki hambai marwa haya hangkai chung media judi grei hangkai o bororokno omohai je chugyangjak junghai para bising klai tongnai borok o haikena jeng siang lai tong khamu subanan muchungphana kha tongphana jeng subalai man la khamu boni bagana jeng je media ni bising tui nugai je obo haichrai ro omo hai boyeso buma bu phawai koroi muthujaknani jorawo buma bu phabai gobagai thonani jorawo kharik susu khlaiयै buma bu phajong borokno khibi kalang thangka phiaba saimi abo kaithor hai ke ishor tamo khlai jing sia boni bagana chung tini media rong maddhome nublai chung oro je jana one chuk lai hotak miani salacha faide chung bo thangai nai leina chung ojaga thangai nai borokno je manchak chung oro buihai gnangai phaimani ya chung ojaga wa chini barano ranani phaima buya phiaba chung je manchak chini khabai khaka hambai khak warbai chung je manchak chini subanani hni chung phaimani se chung ojaga boni se taibu kribu tongkhana boni se taibu chugyabu tongkhana boni se taibu bipod ngai klai tongnai taibu tongkhana phiaba oboja obo hairo media chini focus khaya nukje boni bagai media rong bisangde jetom haikina chung ojaga je manchak subana phailebani ojaga chung saimanu khanaka chung lamao ba chung media rok taibu nukha borok kabangma kisimisa subalai tongo phiaba chung suba mane kita kisa buni haiki juda ke chung na suba laika chung wan chuk mane tin rok pai phanya hna kene chung oro saimai chini
sini khachuksa MLA bishaketu bini bisingto jeng tin do phayu huni khanaka ga jeng target tongman tin tongmane pheba jeng tin dok ne sai obo nu khongni kaise samung o jaga jeng mairum kisa filter gola haike syntax share ba fendok obo haike jeng jemanchak dol milui jeng oro jemanchak jarjar jemusung mani suba laika boni baga ang tina obon koine musungnai je o nu khongni borok haike bini takuk bong soboli rok tongnai rok nongni thina no obon komung tongnai jeng oro jemanchak chini khaka hambai chuo mano norok sikar khaide norok yasa jagde jeng jemanchak chini chuo mano norok yasagai khakku thabai yasagai nadi boni baga je jeng manmani chuo mani obono norok bakhabai santusto khlaiei kaithor haike norok jarjar bisas khame nongni matai ishor kaithor jekono jagao norok suri de jeng om haikena sara tirpurao om hai chugya klai tongnai mase mangni klai tongnai na jotto jeng tipra sarok jotto khak warbai khaka hambai subawoi jeng jotto jagana taibo borok no jeng help khaimana tin norok ni bang koyo norok suri de sandi tai oba haike sara tirpurao jekono borok jekono area klai tong hangkai norok media ni bisingtei norok focus klai da hangkai khakwa khakaham sini borok tabubu tongkho tabubu sini khakaham tongnai rok ba khakwa tongnai rok jengoro tabubu tongkho tei kaisa oro policy je sini somo bo kwbangma jaga chengbai thangai kwbangma jaga subai tongo oba haike dinebo bo o jaga bo nijina chengno thangna hang khanawai bo nijine bini je chuktui bo o jaga chengno dam kheu bonang puila policy rile boni bagai ang obono koinai je manchak chubamung norok khabai chubade taibo man khangkai taibo bipot khangkai ba next nong taibo samung nang khangkai jeng norok no je manchak chubanai boni bisingtei jeng kwbang man khanaka je osrai rokni bobishot osrai rokni bobishot to tamo khainyan hanai besik jora kwbangma borok to kok laika besik jora norok guardian bai kok salga jeng obo payment pore norok bai achoi kok salainai boni bagai je manchak ang party IPF tini AGS ngai ha ka angoro ni BSc chairman ngai kumlung ro government school tongo jodi manja hangke aro ro khona sung busu joi dai mane help khai mana aba ha jung nai lenai bongni bobishot kuni dino hamia tangthang kahamui thangtang oroni bisingo ang tini oron kone bini oro bini mama song bas bini susu chong jeta tong tongmoni borokni bisingtibo jeta borok help khai mana norok 사무가 태반아의 버럭니 보비셔도 사무나나의 너럭니 그냥 kokasar 어버 버럭 갖고 와봐 갖고 한번 쇼는 하는 하는 마가능만 하는 하는 딱 키비 jadi 해버 어버 봉니 보비셔 봉니 티는 거 걸어 거터는 나타나더니 봉니 사무가 태반작던 근데 악몽니 티는 kokasar에 안기서 꼭 삼네 으스나 한바이 저것들 버바시나 하그 찐 무궁바라나 Sabrum ni enggai Premnanda Tripani report serang jati.